ben ar fin taolet war ar parkeier. Hag vik dek dregant deus ar guden eo ar stationnoù purat an dour, quoi. Hag a-vechou ar stationnoù purat pa eus re a zour re ar c'hlav, eton da zisnonka ie pe zo deus da dreti, quoi. Setu ne lâran ket neus ket a guden gant ar stationnoù purat, me mestra lodenn vras deus ar guden teud deus a labour-douar. Ne ket drefo d'ar beizanted, me drefo d'ar sistem on zo bet lakaet e plas evit lakaat anezho da brodui muioc'h boa nebeutoc'h a barkeier pe muiañ ie a jatal, quoi. Pennoù morc'h, pennoù dreistol, pennoù morc'h, amañ mont me montroulez, mont me kreiz, me mestra Ne ket reez laret, ne ket drefot a labourerenn-douar, me drefot ar sistem. Ar sistem, ya. A labourerenn-douar a war an drazei, a derne a chanj. Darnan. Ouais. Ya. Moyenn de chanj. Moyenn zo da chanj, j'avais juste. E ken da rond do bar mod. Du fait ben kenta be oa daou daou ant a yoa da ben kenta moyen vichebet kemer an antal bloechou betost bloechou deg a triuen loden eus ar beizanted o doa c'hoant nemet gounit o zambara beva var meez kam penaos ma o familh setu tout a tont da ben ar gounit o zambara ben deziek hag da poent-se ma vichebet kemeret an ence chebet kaz mu a beizanted eus un tu a moyen vichebet a du vichet bet jonj din evit kaout an doare disavel da labourat dre ma diche gelet beva diwar an dra. Me a pezh a zo a re o deus gounezet ar maout a zo deuet gant a re o doar c'hoant brasad atav hag bo ober mouniz e lec'h gounet o zambara. A labour-douar evit ober mouniz ket memes tra eget a labour-douar evit gounet da buez. Zonj ket din a montre dro eus tiegezhioù bras, lec'h ma zo ar c'hamionad zo an tiegez bras pontus amañ ba ro, lec'h ma zeus penaos ar c'hamionad mor, a semi-remork, ya, mor, a ya kuit bemdez eus an tiegez. Daoustag ez eus ezhomm kemese evit beva familh. E bon, an dra zo nemgant a zo bet, saprez dreistol amañ penn ar bet, a zo bet bloechou-se hag a bon, an mod zo deuet gant a re o doar c'hoant kreskiñ atav a brasad a tiegezhioù, a dre bihan na meze war memes tro. Me mestra labour-douar an mañ, ouzh pen deus e montroulez mont bet deus a BAI, deus Alexis Gourvenec a touze, o deus jikoure d'ar vro da vont war-raok, ne lâran ket ar control. Me goude vel pez a lavaroc'h eo ar mouniz neus gounezet, quoi, pen ar fin, quoi. Yasennoù a zo bet An dregezhioù bras zo a dra ya ne ket nevet Ben, elan d'un vez e noz pen ar bet vo produet gant an tifeurm, enfin, vidoume ne ket un tifeurm ket met an usine, vo produet 16 varnugen 1000 pen mor bebloa. 16 varnugen pen... 16 000 varnugen. Setu. Hag... da... ben... A pezh a zo a lezvan o doa lavaret o doa nachet deo lakaat an dra an ro, me a pezh a zo a beizanted o doa memes tra savet a zavelurioù a re ar mor hag a pen ar fenn a prefet hag a kram a labour-douar pen ar pet o doa frouet an aotreleget. Ha ne ket nemet elan d'un vez. An dra-se a dremen bebloa e pe batan. Ve kresket e goulenn, enfin, e komana e memestra an tifeurm bras duzen, ve voilà. Hag ve gret e goulenn, a goude ve goulennet an aotre. Setu, ur vez javet
On attend hag ur vechlaket ar jatalbart, ben, vo ket nachet, vo ket rouet an aotre. Setu ae eus ur guden vraz, vidom, hag vint ar bern tud, red vefe, ben, kaout lezen kreñvoc'h, pe kaout muioc'h a youl da goundaouни an drae, quoi. Hag war lec'h, evel ma ouezoc'h matri, ez eus des plans d'épandage gant an azot, ve jedet kalz, ve jedet kalz deus pelec'h vo kaset kuit an teil, hag ae ve prenet douarou a vechou, nemet vit lakaat teil war an douar, quoi. Bon, vid an drae, ne ket gret vid an drae douar ar vro, quoi. Ve plantet die maïs, evit d'ober méthanisation, André zo diouz ar c'hiz. Ae, pateur kuit deus landivicho, da sko ar reveloc'h unan braz, un usine méthanisa. Hag bremañ vez plantet maïs, nemet vid lakaat baz an usinou méthanisation. Setu en un tu vez avet chatal ne velon ket goulou an noap, hag en tu all ve plantet maïs evit boueta usinoù vit produit tredan. Labourerien war zo a zo deuet da vezañ produirien tredan, quoi. Mais Gaftin, le scolet, ça va en bien, quoi. Bete vraiment, je suis bourré à tao, gadar bezantet, dans la boulard, dans la bourre, on arrête, casqueur, on est en Indra, Indrae, ya. Le scolet, tout en oreille spatial. Il va gros, il y a une galvoise ou dire quid sur le savaret et gagnant quelque chose de basse, quoi. Vous n'avez des montrolets seulement et susignaux. Un lycée. On se laquette tout en attendant d'avoir les bio, quoi. Mais moi, en Dragenta, la varette va en plus, il y a une gâteau et Paris. Durs pe ova, de peus ket durs da la marraine d'un travail. Durs o vo lakaat d'an atan, greb meus a pez an eus greb ron ovar, ma diet a stad, a rio peus mu mont a lycée, velor, pedance et an atan. Mais, oa ket durs de la varette force pétard, var pezantet. On a vu un doigt, avoir arrêt à zo à peine assistance. Pas vélo non arrêt, Rio et avant, à pêchou attendu, matre brau, et c'est que par paper, mais puis où gel prédère en héros. Puis où gel prédère non yawon, à zo sortir de la school. A gel kober an atan, a gous kercher, c'est peus une sellet, an a tchantchou a braz, Rio, skichovant de nebet, a gel prenañ an ero. Diez kenañ. Eruzamment, ez eus kevredigechou vel terre de lian, a jekour a reiaouang da brena a tanchou, quoi. Diez c'est prenañ. Pas eo tout arrêté, peus une sellet, pas elor an kiez, an mangario. J'ai même mon dabourmen etre maïs, pe dangar a zo brain et koisa, eus den ebet a ramas transmera, tout en dud lavar, en miant a zo vars, en dud lavar. Mais jamais ramasset un hangar bella. Gant amiant de barz, tamek veler, pepler. Hag egalor, den en dud lavar, mais goudet pelanz vez gread da bon atam bien pelo. Mais gaftin, apez a velan, mais pas donner motroles, mon lavaret, pegamen kout ar c'hilo tomatez da ober. Pegamen pen bricoli.
Pegamen pen trichao. Tout de légumes, ou de charlotte. Apparez sellet d'entra, et à zéro, de tout dans deux doigts, à peine bricoli, à gust d'aubar, vardro, un enterre-euro, à peu près, 0,5, vardro enterre-temps, à peu près. Mais, vous allez à Rio, par un journal, et celle-là, et celle-là, va dans ben bricoli, il vit 1 euro trichement. Un paysan de quelques gouttes et lui, c'est ici.